Oinsá mekanizmu servisu saida iha prevensaun ka reintegra ne'e, atu bele haree took asuntu ne'e sai asuntu prioridade mós, atu fasilita inan-feton sira-ne'e bele hela fila fali hamutuk ho nia família. Depois, fasilita hela fatin temporáriu. Ha'u hanoin, karik kastigu hirak ne'ebé mak fó kontribui ba isin-rua, hanesan parseiru mane sira, presiza mós justisa atu haree ida-ne'e, tanba dala barak ita-nia inan-feton sira de'it mak hasoru prosesu justisa maibé mane livre tiha. Depois, tuir fali mai, fasilita teste DNA, tanba kazu ita haree abandona barak, balun haksesuk malu, mane balun fó tiha isin-rua ba haksesuk fali, dehan katak ne'e la'ós nia oan, orsida dehan fali ema seluk nia oan, entaun atu justifika, presiza teste DNA. Ha'u hanoin teste DNA ne'e atu bele fortifika karik juramentu iha tribunál, no mós bele fortifika mane ida ne'ebé maka tenke iha responsabilidade ba labarik ka bebé ne'ebé maka inan-feton ne'e husu depois de estraga tiha. Depois tuir fali mai maka presiza amenda Kódigu Penál, lei kontra violénsia doméstika, kazu insestu, fó pena todan ba autór sira. Ne'ebé iha ne'e mós iha respondente balun husu para atu bele haree fortifika fali ita-nia baze legál sira durante ne'e ita la'o. Agora iha polisiál, atu aumenta tan kapasidade polísia nian, liuliu VPU ne'e, iha área investigasaun infantisidu nian. Depois iha violénsia bazeia ba jéneru, i aumenta tan koñesimentu kona-ba saida, liga ho cybercrime, tanba agora barak liu, oinsá atu bele halo investigasaun kona-ba esplorasaun seksuál sira, mosu, maibé ida importante liu mak oinsá atu bele hasa'e kapasidade halo investigasaun iha kazu infantisidu. Tanba dala ruma sira ladún iha kapasidade natoon informasaun natoon. Depois aumenta rekursu sira ba iha polísia VPU. Ha'u hanoin ida-ne'e ita-nia be saida problema klásiku ne'ebé ita hasoru be hamutuk ho VPU. Ko'alia kona-ba fasilidade, ekipamentus, transporte, atu bele fornese atendimentu ba kazu sira hanesan ne'e, tanba dala ruma kazu akontese sira la transporte, entaun susar uitoan atu bele apoiu sira. Depois, reforsa koordenasaun servisu parseiru ne'ebé iha área justisa, sosiál, saúde, edukasaun, no bele, hodi bele fó apoiu ba vítima ka autór kazu infantisidu. Ida fali, iha saúde nian, kontinua fó apoiu autora sira ne'ebé sofre moras psikolojia, tanba kazu krime ne'ebé sira halo. Hanesan ohin ita ko'alia ona, katak sira depois de akontese tiha ne'e hanesan primeira vez ba sira, entaun ida-ne'e sira sei iha problema em relasaun ho psikolojia. Entaun presiza iha área saúde nian atu bele haree, halo tratamentu ba sira, atu sira bele iha